Air mutlak ini, barang siapa kena sini saja, dia boleh masak dalam jatuh kalbu, masak dalam darah daging. Najis pun boleh dicuci. Ini hebatnya air mutlak. Air hakikat. Mana nak cari air? Air mutlak itu bukan datangnya daripada langit. Air mutlak itu bukan datangnya daripada bumi. Air itu bernama apa? Bernama air nurani. Tulis, air mutlak artinya air nurani. Persoalannya bagaimanakah nak mengambil air nurani yang tidak dari langit dan yang tidak terbitnya daripada bumi? Nah, gimana? Macam mana ambil? Tak ada air mata. Kalau orang tak menangis, air Zam-Zam. Kalau tak pergi Mekah, tak sembahyang. Mana nak cari air yang mutlak? Air mutlak itu artinya air nurani, datangnya daripada hati nurani. Tulis. Air nurani, air mutlak artinya air nurani. Air nurani itu datangnya daripada hati nurani. Mana hati nurani? Hati nurani bukan di dalam dada. Hati nurani bukan di luar dada. Tengok, peliknya. Tetapi tidak pelik. Ilmu yang paling senang, tidak di luar, tidak di dalam. Kan senang itu. Kalau di luar kena pergi, susah. Di dalam kena belah jatuh, susah. Ini air tidak di luar, air tidak di dalam, senang. Yaitu air mutlak, air nurani daripada hati nurani. Hati nurani bukan dalam dada, hati nurani bukan di luar dada. Macam mana nak ambil air? Baik, Muslim-Muslimat yang dirahmati Allah, tengok sini semua tengok. Masa kita ambil dengan air zahiriah, air syariatin, cuculah dengan air klorin, air sungai, embun, hantam saja, boleh. Tetapi di situ kita timbul air nurani. Di situ kita cedok air nurani. Kita turunkan air nurani daripada hati nurani. Macam mana caranya? Pada mula-mula ni niat adalah hati. Sudah lama-lama garam dengan ikan bersama masih, tak perlu dibaca, tak perlu diberitahu lagi. Allah Maha mengetahui. Tak perlu kamu lafaz. Yang lafaz tu pun aku yang keluarkan. Kamu punya mulut suara itu, aku yang bagi buka mulut kamu. Kalau lama-lama ikan dengan masih sudah garamnya sudah sama masih, tak perlu sebut apa-apa. Pada mula-mula ini ingatlah, ya Allah ya Tuhanku, aku serahkan tanganku ini kepadamu ya Allah. Tanganku ini milikmu, ambil baiklah tanganmu ini. Cuci tidak? Bersih tidak? Ini air hati kotor, bukannya cucu dengan air macam itu. Air penyerahan diri kepada Allah. Serah mata, serah mulut, serah hidung, serah telinga. Daripada hujung rambut kita cuci sampai ke hujung kaki. Aku nak menyerahkan diriku ini kepadamu ya Allah. Tangan milikmu, kaki milikmu, mata milikmu, telinga, mulut, hidung milikmu ya Allah. Ambil kembali pakaianmu, ambil kembali ciptaanmu ini ya Allah. Aku nak balik ke kampung asal. Asal kita ada ke tidak? Asal kita ada ke tidak? Asalnya tidak ada, kembali kepada kita. Tangan kita serah kepada Allah. Aku tidak punya tangan ya Allah, melainkan tanganku milikmu. Kaki ku serah kepada Allah. Aku tidak punya kaki ya Allah, melainkan kaki sudah jadi milikmu. Seluruh anggota ku sudah jadi milik Allah SWT. Ada tak lagi diri? Ada tak lagi? Ada tak tidak lagi? Tidak ada diri. Apabila tidak ada diri, bersih tidak? Bersih. Barulah kita boleh hadap jumpa Allah Subhanahu. Jikalau kita kata kita yang bersolat, saya ingin bertanya kepada tuan-tuan dan puan muslim, mana bahagian kita dalam bersolat? Saya nak tanya. Jikalau kita kata bersolat tu aku yang bersolat, saya nak tanya mana bahagian kamu dalam bersolat? Berdiri milik siapa? Allah. Rukuk milik siapa? Allah. Sujud milik siapa? Allah. Ada tak milik kita? Ada. Tapi dia kata kita bersolat. Kita kata kita bersolat bukan? Itu makanya ini dikatakan bersihnya kita. Setelah aku tidak ada ya Allah. Kaki milikmu. Yang berdiri itu bukan kaki. Tak ada kaki pun boleh berdiri.
Kita sudah cerita tadi. Rukuk bukan diri aku, bukan milik aku rukuk itu. Sujud bukan diri aku, bukan kudrat iradah aku itu. Nah, daripada niat sampai ke salam siap Allah. Bersih tidak? Ini dikatakan air hakikat. Ini dikatakan air hakikat. Air syariat boleh di pipe, flooring, ke sungai boleh, tetapi disertailah dengan air hakikat, air penyerahan diri kepada Allah. Apabila segala-galanya tidak ada, siapa yang berdiri? Allah. Baru bersolat, siapa yang rukuk? Allah. Siapa yang sujud? Allah. Baru bersolat itu. Tadi belum aku mana ada aku? Biar dia. Itu dia kata, yang dipilih itu adalah yang dipilih. Yang menyembah itu siapa? Yang menyembah itulah juga yang disembah. Ini baru sampai bersolat sebenar-benar solat. Tidak ada aku. Tapi apabila semua tangan Allah, kaki Allah, mata Allah, jangan pula kata aku Allah. Ingat, jangan siapa-siapa mengatakan aku Allah. Kafir dan syirik kamu mengaku Allah. Macam mana nak mengatakan aku Allah? Ada tak lagi diri kita? Semasa kita ambil sembahyang ada tidak? Diri tidak ada. Macam mana boleh kata aku Allah? Aku ada lagi ke tidak? Jawab. Aku ada lagi ke tidak? Tidak ada. Macam mana boleh kata aku Allah? Jadi ingatlah, yang berdiri itu kalbu, yang rukuk itu kalbu, yang sujud itu kalbu. Apa itu kalbu? Kalbu ini artinya ruh. Tetapi ingat pesan saya, jangan duduk di atas ruh. Apa ruh? Ruh artinya hayat. Ruh artinya apa? Hayat artinya hidup. Hayat artinya apa? Hidup sifat siapa? Aku lah. Itulah Tuhan yang sebenarnya diri. Aku lah tu. Roh artinya hayat. Hayat arti hidup arti siapa? Aku. Itu mana jangan mengaku kita berdiri. Mana ada aku? Mana aku sujud? Mana bagian kita dah solat mana? Jadi kalau aku tak bagi berdiri, mana aku berdiri? Yang berdiri itu aku. Jadi hilanglah kita, hilanglah diri. Itu dikatakan takruf. Tentukan yang mana sunat, mana wajib. Yang wajib datang itu ruh. Siapa itu ruh? Kalbu mu'min baitullah. Ruh lah yang bernama kalbu. Kalbu lah sebenar-benar rumah Allah. Kalbu mu'min baitullah. Rumah Allah sebenar-benar rumah Allah itu kalbu lah. Rumah Allah yang tidak terbuat, tidak terbina dengan paku. Rumah Allah yang tidak terbina dengan simen. Rumah Allah yang tidak terbuat dengan batu. Rumah Allah yang tak pernah runtuh, tak pernah terbakar, tak pernah dicuri oleh pencuri. Sedangkan rumah di Kaabah sana, betul tak pernah runtuh? Betul tak pernah terbakar? Betul tak Hajarul Aswad itu dicuri oleh tentera Rom selama berpuluh tahun? Hajarul Aswad itu dicuri oleh tentera Rom. Apakah itu rumah Allah? Tak reti ke Allah jaga rumah ni? Jadi itu kiasannya. Tapi sebenar-benar rumah Allah dikata apa? Kalbu mu'min baitullah. Ini Quran. Kalbu itulah sebenar-benar rumah. Sebenar-benar rumah. Apa itu kalbu? Roh dah kalbu. Roh adalah rumah aku. Mata menumpang siapa? Telinga menumpang siapa? Hai ini kata rumah aku. Tempat tumpangan aku. Bukan arti kata rumah tu dia duduk. Artinya mata menumpang roh. Karena itu kita melihat. Telinga menumpang roh. Karena itu kita mendengar. Kaki menumpang roh. Karena itu kita berjalan. Tangan menumpang roh. Karena itu kamu boleh mengangkat. Mulut menumpang roh. Karena itu kamu boleh bersuara. Tengok. Itu dia kata rumah Allah itu. Kalbu mu'min betul. Barang siapa mengenal kalbu, mengenal roh. Barang siapa mengenal roh, mengenal rumah Allah. Itulah sebenarnya kiblat kita. Kalbu mu'min baik. Tengok, malam ini kita sudah kenal rumah Allah. Malam ini sudah kita kenal diri. Dengan air sembahyang saja kita sudah kenal diri. Mudah saja cara mengenal diri. Macam mana cara mengenal diri? Tulis. Mengenal diri itu
jangan sampai terlihat adanya diri. Cara kaedah jalan mengenal diri itu jangan sampai terlihat adanya diri. Baru kita mengenal diri. Selagi kita masih melihat adanya diri, kita tidak mengenal diri. Tangan aku, itu orang belum mengenal diri. Ilmu aku, orang mengenal diri. Orang belum mengenal diri. Gagah aku, kaya aku, cantik aku, orang yang belum mengenal diri. Orang mengenal diri, cantik siapa? Gagah siapa? Kuat siapa? Ini ada tak aku lagi? Baru orang sebenar-benar mengenal diri. Orang mengenal diri itu setelah tidak lagi tertilik pada diri sendiri. Mana aku? Tangan milik siapa? Semua ni milik siapa? Maka aku tak kenal lagi diri aku siapa. Ini baru orang mengenal diri. Pada siapa mengenal diri, kenal. Senang saja. Man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Pada siapa mengenal diri, kenal Allah. Mudahnya mengenal Allah. Hanya sekadar cukup dengan mengenal diri saja kita mengenal Allah. Seumpamanya pada siapa mengenal diri mengenal Allah, seumpama makan garam. Perlu tak mencari masih? Makan garam masih datang sendiri. Makan gula, perlu tak mencari manis? Makan garam masih datang sendiri. Makan gula masih datang sendiri. Mengenal diri, mengenal Allah datang sendiri. Tak perlu pun kita cari mengenal Allah. Kerana apa? Terlampau mudah, terlampau senang, terlampau rendah, terlampau bawah. Cukup dengan mengenal diri. Man arafa nafsahu, siapa mengenal diri, mengenal ruh, mengenal kalbu, maka kamu kenal akan Allah. Baik. Nah, mana diri? Tak ada. Berarti tidak ada diri. Siapa yang ada? Wujud siapa? Ada sifat siapa? Kita ada tidak? Tak. Itu saja. Kalau kita kata Allah ada, kita ada, syirik. Mana? Mana? Ini tangan. Ini mulut. Mana aku? Aku mana? Nama apa tadi? Sapuan mana? Sapuan pun tak ada. Menunjukkan kita sebetulnya tidak ada. Yang ada siapa? Itu makanya kita belajar sifat 20 ke dia habis. Itu untuk menalikan tanda. Kalau kamu belajar sifat 20, sifat nafsiah satu je wujud. Yang lain kamu tak payah belajar. Nak belajar apa? Wujud dia apa? Sifat siapa ada? Sifat kita ada tidak? Apa lagi nak bila yang lain? Melihat, mendengar, nak bila apa dah pun tak ada. Tapi dah buta, 20, tambah lagi 60, buta situ. Tapi orang celik, cukup belajar sifat nafsiah satu saja wujud. Wujud itu Allah. Makhluk ada tidak? Tidak ada. Makanya fa'aina ma tuwallu fasama wajhu. Dah makhluk tak ada. Maka kita lihat Allah. Tetapi sebelum terlihat Allah, mesti di sini dulu Allah. Seumpama lembu nak makan rumput yang hijau, tetapi rumput itu warna merah, warna kuning. Lembu tak nak makan. Macam mana nak bagi lembu tu makan? Kita pakai ciri mata hijau, baru nampak rumput tu hijau. Begitu juga nak pandang Allah. Kenapa sini lagi hijau, baru nampak hijau? Ini merah, kenapa hijau macam mana? Bubuh sini lagi hijau, baru terpandang itu. Fa'aina ma tuwallu fasama wajhu. Mana aku pandang wajah Allah? Kenapa sini? Baik. Nak tak cara ingat kepada Allah? Sampai dah tu. Patut saya banyak lagi tu, tapi saya ringkas. Nak tak ingat kepada Allah? Senang. Tadi sudah mengenal kan? Setelah tidak ada diri, siapa yang ada? Nak cara ingat macam ni. Balik nanti tuan-tuan semua tidur. Ya, semua kita tidur. Ya, tidur malam itu. Bila bangkit pagi esok, bangkitlah dengan tenang dan tenteram. Ya, dan bukalah mata. Setelah buka, tuan-tuan tak perlu mencari Allah, tak perlu melihat Allah, tak perlu, tak payah cari Allah itu. Kenapa? Kerana hampirnya, dekatnya, meliputinya Allah itu, tak perlu dicari. Seumpamanya ini apa ni, gelas kan? Gelas ni kaca bukan? Kaca. Meliputinya kaca di gelas ini, tidak ada besi, tidak ada api, tidak ada tali. Betul tidak? Maknanya meliputi ni apa?
semua sekali ini kaca. Ada tak besi? Ada tak api? Itu dia panggil meliputi. Kaca ini meliputi gelas, maknanya tidak ada benda lain, unsur lain melainkan kaca. Itu dia kata meliputi. Tidak ada lain. Begitu juga kita. Siapa yang meliputi kita? Tidak ada benda lain selain daripada dia. Jadi apabila kita buka mata, basar arti apa? Sifat siapa melihat? Sifat kita? Buta. Ini warna apa ini? Jauh. Tadi kata buta. Tengok, ini mulut bercabang, tidak bercabang. Tadi kata buta, kenapa nampak hijau? Melihat atau tidak? Sifat siapa melihat? Itu maknanya bila bangun pagi, tak perlu mencari Allah. Melihat tu aku lah tu. Nak cari di mana lagi? Melihat tu aku dah. Aku yang melihat itu. Nak cari di mana? Tapi sayangnya tuan-tuan ini mencari unta yang hilang. Pergi ke hulu, ada nampak unta aku? Pergi ke hilir, habis seluruh kampung cari unta yang hilang. Tetapi tuan-tuan tidak sedar bahawasanya unta yang hilang itulah yang kamu tengah naik cari. Mana terjumpa? Nak cari unta yang hilang. Tahu-tahu unta yang hilang telah tengah naik cari. Mana terjumpa? Itu juga dengan Allah. Wa fi anfusikum afala tubsirun. Tidakkah kamu tidak berdiri kamu sendiri? Jadi nak melihat, nak mengenal Allah, nak ingat Allah, buka mata. Siapa yang melihat? Siapa yang melihat? Allah. Nak cari di mana lagi? Nak cari di mana? Basar arti apa? Sifat siapa? Dengar tak saya ceramah ini? Sifat siapa dengar? Allah. Kenapa kamu tak ingat kepada Allah? Kenapa sampai kamu tak ingat kepada Allah? Dengar tidak sekarang ni suara saya? Siapa tu dengar? Allah. Senang tak ingat kepada Allah? Ini caranya. Berkata-kata kalam. Sifat siapa? Allah. Kita? Sekarang saya bisu ke saya berkata-kata? Siapa itu? Kenapa kamu tak nampak Allah? Hayat arti apa? Hidup. Sifat siapa yang hidup ini? Kita hidup ke mati? Kalau mati kenapa tak duduk dalam tanah? Kenapa tak duduk dalam masjid? Kenapa tak duduk dalam tanah? Mati kan hidup? Tak beri jawab. Mati kan hidup? Kalau mati duduk dalam kubur. Mati kan hidup? Siapa hidup? Kamu tak nampak lagi apa? Wujud arti apa? Sifat siapa? Sifat kita ada tidak? Tak nampak Allah. Ini dikatakan fa'aina ma tuwallu fasama wajhuhu. Mana saja kamu hadap mukamu, situ ada. Senangnya ingat kepada Allah, melihat Allah, mendengar Allah, bergerak kudrat Allah, iradat Allah. Apa lagi? Sama, basar, kalam, hayat. Wujud arti apa? Sifat siapa? Kita ada tidak? Ada. Kalau kita ada, Allah ada. Kita ada tidak? Kita tidak ada. Kalau kita tidak ada, siapa yang bersifat ada? Allah. Mereka meliputinya Allah. Ini dikata Allah meliputi. Tidak ada ruang yang tidak ada Allah. Tidak ada tempat yang tidak ada Allah. Tak nampak lagi? Saja. Tak nampak pun tak apa. Rasulullah mengajar. Orang kata Rasulullah mengajar. Tipu ni, sihir. Ini diada-adakan, dibuat ni, pembohong ini Rasulullah. Rasulullah mengajar kata bohong. Lalu Rasulullah pun merajuk selama 3 bulan. Tidak nak bertabligh, tidak nak menyampaikan ilmu. Merajuk selama 3 bulan. Lalu turun ayat Allah SWT. Ya Muhammad, tujuan aku utuskan engkau ya Muhammad adalah bertujuan untuk bertabligh. Bertabligh iaitu menyampaikan penyakit. Tujuan aku wujudkan kamu ini ya Muhammad adalah bertujuan untuk menyampaikan iaitu bertabligh. Sesungguhnya yang memberi faham itu aku Allah Subhanahu Wa Taala. Baru Rasulullah sambung balik ceramah dia. Baru sambung balik tabligh. Sesungguhnya Rasulullah itu hanya menyampaikan saja. Rasulullah menyampaikan pun orang tak faham. Apalagi saya. Sesungguhnya yang memberi faham itu siapa? Allah. Saya tidak berdaya untuk memberi faham kepada Allah. Kerana yang memberi faham itu Allah Subhanahu Wa Taala.
Saya cuma berfungsi menyampaikan. Cikgu sama, buku sama, silabus sama, sekolah sama. Kenapa nombor 1? Kenapa nombor 13? Itulah hak penerimaan itu bahagiannya Allah SWT. Jadi kalau tuan-tuan tidak faham, anak anda tidak faham, ayah tidak, pada guru tidak faham, jangan salahkan ilmu. Memang sudah selayaknya kita tak faham. Yang faham itu siapa? Allah saja beri faham. Orang dulu belajar 30 tahun. Kita belajar berapa tadi? Sampai baru sudah setengah nak faham. Mustahil, tak apa. Itu untuk menalikan. Aku panggilmu lama-lama mari sini, bukan bertujuan untuk mengambil faham, kata Tuhan. Aku tak tujuan untuk mengambil faham. Mu jangan sekali-kali mengambil faham di atas apa yang aku cakap. Aku panggilmu mari sini apa? Untuk dengar yang dikatakan. Aku dah suruh mu dengar. Aku bukan nak memberi faham, sebab aku tak layak memberi faham. Yang beri faham itu Allah. Aku dah suruh mu dengar saja. Jadi malam ini tak usah percaya, tak usah faham, tak usah pegang. Apa? Dengar saja. Kan itu. Bukan untuk mengambil faham, sekadar memperdendangkan pendengaran. Tetapi barang siapa yang ada bersih berani, dendangkan apakah terisi lubuk hatinya dengan ilmu pada malam. Hujan yang saya turun pada malam ini bukan sedikit. Lepas itu terpulang kepada tuan-tuan, nak tadah bandikah, cawanikah, sekadar basah bajukah, tetapi jangan pakai payung. Sudah. Ya. Jadi maklumlah, ilmu ini biarpun senang, tapi dia tak pernah dengar. Biarpun senang, dia tak pernah beritahu. Ya. Jadi muslimin-muslimat yang dirahmati Allah, saya tidak bukalah kepada soalan, kerana semalam saya ceramah di Melaka di Kapoluyung pukul 2 petang, ya, sampailah pukul 4:30 pagi, habis di situ sambung 4 lain. Kemudian di tengah harinya tazkirah di tak kampung-kampung di Melaka saja. Kerjanya saya pancuk kereta saya tak berapa laju nak pukul 2 di apa tadi? Taman apa? Kemesah. Taman Kemesah. Habisnya pukul 6 lebih, dah sesak di jalan, merata pusing. Jadi penat juga saya pun. Ya, cukuplah. Kita buka apa nama soalan pada hari lain, ya. Jadi kalau saya salah dan silap, ampun dan maaf. Kan saya dah beritahu tadi, tidak ada guru dan tidak ada murid. Sekadar nak menyampaikan apakah yang dikatakan ilmu makrifat, ilmu untuk kenali, ilmu mengenal Allah. Selama ni orang kata payah, orang kata susah. Pada malam ini, susah ke senang? Susah ke senang? Alhamdulillah. Ya. Jika tuan-tuan nak mendalami ilmu dengan lebih lanjut, ya, tidak asing lagi kitab ini. Ini mengenal Allah. Dan satu lagi merahnya mengenal diri. Tetapi sayangnya stok kita tidak pernah mencukupi. Mula cetak 2 bulan sekali, cetak lagi sebulan sekali tak cukup, cetak 2 minggu sekali pun tak cukup. Ya, terlampau larisnya. Pergilah tanya di Masjid India saja, di Jalan Tengku Abrahaman, kitab apakah yang paling laris? Kalau kitab lain, satu jodoh diambil 5 biji saja untuk jadi backup, ya, spare. Tapi ini satu tajuk 300 naskah, satu-satu syarikat. Jika 5 jodoh, 3 kali 5, 1,500 ke 15,000? 1,500 biji setiap kerja setiap. Begitu juga kalau pergi di bangunan Jociat di toko warisan Singapura sana, toko Haji Hashim, paling laris kitab ini. Carilah, ya, satu mengenal diri, satu mengenal Allah. Ini apa ini? Mati sebelum mati, cahaya tak cahaya, 7 tala langit, 7 tala bumi. Ya. Kemudian kitab nombor 6 sepatutnya 2 bulan lepas saya keluarkan. Tapi sayangnya mengarang ini bukan senang.
Jadi kalau senang mengarang ini, dah banyak profesor keluarkan buku, dah banyak Tok Kadi, Tok Alim sana keluarkan buku. Betul tidak? Ada tidak dikeluarkan? Menandakan payah. Tetapi biarpun payah, alhamdulillah dapat juga saya keluarkan 5 biji. Yang nombor 6 menyusul kemudian. Tetapi sesungguhnya muslim-muslimat yang dirahmati Allah, adapun kitab ini isinya telah ditapis, telah disemak, telah disedut, baru sampai kepada kita. Tetapi barang siapa yang tidak ada sedut, tidak ada semak, tidak ada tapis, ini DVD ceramahnya. Macam kita ceramah ini, semua kita ceramah ini ada dalam ini. Satu keping RM10 tidak ada nilainya dengan uang ini. Ya, kalau dikumpul banyak, cukuplah 19 keping sudah cukup. Pilih, hayatilah. Pada siapa nak, ada kat luar. Kalau ada. Kalau habis-habis. Ya, jadi ayahanda, Bapak Imam yang saya hormati, para guru depan saya, sekali lagi saya mohon ampun dan maaf. Bukan saya datang nak menunjuk ilmu, tidak. Kan kita dirinya tidak ada, ilmu tidak ada, kepandaian tidak ada, ego tidak ada. Yang ada itu Allah. Jadi saya sampaikan ini semata-mata di atas rasa kasih dan sayangnya kepada tuan-tuan, mengajak tuan-tuan ingat kepada Allah. Sebab pada ini, pada siapa nak bersolat boleh, tapi dengan syarat jangan sampai terlihat adanya dia. Berdirilah sembahyang, boleh. Pada siapa nak bersyahadah, bersyahadahlah, tetapi dengan syarat jangan sampai terlihat adanya dia. Bukan suara aku yang sebut, bukan mulut aku yang bersuara. Berkalam itu siapa? Baru sudah diterima. Pergilah naik haji, jangan sampai terlihat adanya dia. Yang bawa kita pergi itu siapa? Allah. Yang sampaikan kita naik ke terbang siapa? Mana ada kita? Jangan apa? Sebut jangan. Sebut jangan. Alhamdulillah. Ingat, inilah yang ditinggal oleh Tok Penali Kelantan kepada ayahanda saya, Muhammad Yusuf Cikgu. Jangan sampai terlihat adanya. Dan harta itulah disampaikan pula kepada saya. Saya simpan khazanah. Dipesan pula kepada saya, sampaikanlah kepada anak cucu dia. Itu tuan ingat. Pesan kepada anak-anak, pergilah anak sampai ke mana pun, tapi ingat, jangan sampai terlihat adanya. Yang ada hanya Allah. Wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.